بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي المذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. Аллаху Тагъала Къуранда айтады: «Эй Яхья, — дейди, — ал китапны къарыу бла», — дейди. «Биз аны гитчелигинде бергенбиз, — дейди, — хукмну», — Аллах Тагъала айтады. «Анга, — дейди, — кёп джумушакълыкъ этгенбиз, — дейди, — эм да тазалыкъ, وحنانا من لدنا وزكاة, эм да таза этгенбиз аны, — дейди. — Эм да Аллахдан къоркъуучу эди ол», — дейди. Яхья алейхиссаламгъа айтады. «وبرا بوالديه», атасын, анасын да терен сыйларын кёре эди, дейди. Аллахны саламы анга болсун. «ولم يكن جبارا عصيا», хыны да тюл эди, ассы да тюл эди, дейди. «Салам болсун анга, — дейди, — туугъан сагъатында, салам болсун анга, — дейди, — ауушхан сагъатында, салам болсун анга, — дейди, — къыямат кюн тирилген сагъатында», — деп, Аллах Тагъала юч кере «салам болсун» деп бир аятны ичинде Яхья алейхиссалату уассаламгъа айтхан этеди. Неге айтабыз Яхья алейхиссалату уассаламны хапарын бюгюн биз? Неда неди бизни ангыламыбыз, неда бу иш аят бла бизни юлюшюбюз неди бу аятны юсюнде? Яхья, Аллахны саламы анга болсун, Закарияны джашыды. Закария файгъамбар, Яхья да файгъамбарла. Закария, Аллахны саламы анга болсун, къартлыкъгъа дери сабий болмай туруп, сора Иса алейхиссалату уассалам Мариямдан, алейхиссаламдан атасыз туугъан сагъатында, бу да Аллахдан тилек тилейди. «Я Аллах Тагъала, — дейди, — меннге да бир сабий бир бер», — дейди. «Къарт болдукъ энди, бизни сабийибиз болса», — дегенде, Аллах Тагъала Яхьяны береди анга. Яхьяны бергенде да сейирсиннген экен: «Я Аллах Тагъала, къартлыгъымда да сабий болам тебреген», — дегенде, Аллах Тагъала: «Иш меникиди, затха бол десем, болдургъан этеме», — деп, Аллах Тагъала къартлыгъында Яхьяны береди. Яхьяны Аллах Тагъала Къуранда сыфатлагъан этеди. Эс бёлюгюз, баягъы сыфатлагъан сагъатында къалай сыфатлайды. Яхьягъа Аллах Тагъала сабийлигинде китапны берди, дейди. «خذ الكتاب بقوة». Китапны къарыу бла ал, дейди, кюч бла. Кюч бла тут, дейди, китапны. Къайсы китапны? Тауратны. Муса алейхиссаламгъа тюшген Тауратны 7 джылында адамлагъа юретип башлагъан Яхья алейхиссалату уассалам. Бир къауум риуаятла айталла, 7 джылында онга файгъамбарлыгъы келген экен деп. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кесини айтханын юсюнден айтады: «أعطي الفهم والعبادة وهو ابن سبع سنين». Аллах Тагъала анга ангыламны да, къуллукъну да берген сагъатында, дейди, аны ёмюрю 7 джыл эди деп, алай айтады, саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде айтады: «قال الغلمان ليحيى ابن زكريا». Сабийле, дейди, Яхья ибн Закариягъа келип, «Кел, бир ойнайыкъ», — деп айтхан сагъатларында, дейди, Яхья ибн Закария да айта эди, дейди: «Биз ойнар ючюн джаратылмагъанбыз. Келигиз, намаз этейик андан эсе», — деп алай айта эди, дейди. Сабийле алай айта эди, дейди. Энди сабийни ойнаргъа эркинлиги барды. Анга сабийликде ойнаргъа эркинлиги барды. Амма бу сабий башха тюрлю сабий болгъан, джамагъат. Аллах Тагъалагъа бойсуннган, Аллах Тагъалагъа къуллукъ этген, Аллах Тагъала кесин берген сабий болгъан себепли, бу оюндан эсе къуллукъну сайлагъан кесине. Бусагъатда уллула къартлыкъларына дери ойнап туралла, сёз ючюн. Алгъын немеде, телевизорда, къайдам, олтуруп, шахмат, шашка ойнаучан эдиле. Бусагъатда бу компьютерле, интернет неме чыкъгъанлы, планшетле, телефонла, къартлыгъында да анда оюнну да салып ойнай берелле, сёз ючюн. Аллах Тагъала Къуранда айтады да: «Мен сизни ойнар ючюн деп джаратмагъанма», — дейди. Ойнаргъа деп джаратылмагъан адам баласы. Адам баласы Аллахха бойсунургъа, Аллахны ангыларгъа деп джаратылгъан, джамагъат. Аллахны ангыларгъа, кес-кесин ангыларгъа. Кимди, неди, не ючюн джаратылгъанды, неди муну джашауунда магъанасы, неге элтеди муну джашауу, анга адам тюшюнюрге керекди. Бир къауумла джашауун къоратыр джанындан, заман ётдюрюп, заман ашырып, тюрлю-тюрлю чурумла табып, сора бир заманда къараса, Къарыуу да джокъ, кючю да джокъ, зугъу да джокъ, ызына къайтыргъа мадар да джокъ, джашауу кетди бош-бошуна алай. Ол себебден былайда Яхья неге айтылынады бизге, джамагъат? Аллах Тагъала сыфатлагъан этеди Яхьяны. Яхьяны хапарын айтыр ючюн демейди. Аллах Тагъала Къуранда айтады да, биз сеннге хапарла айтхан сагъатда, джюрегинги бегитир ючюн айтабыз, дейди Аллах Тагъала. Сени зауукъландырыр ючюн, бездирир ючюн деб тюл, джюрегинг бегир ючюн, дейди. Юлгюле бла ишлер ючюн. Анда айтхан, кёрген юлгюню кёрсенг, сен да кесингде аны тутар ючюн, дейди. Аллах Тагъала айтады: «وآتيناه الحكم صبيا». Сабийликде бергенбиз анга хукмну, дейди. Эринмегиз, сабийлени сабийликде алыргъа керекли хар затны. Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай: «اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد». Билимни излегиз, дейди, бешикден къабыргъа дери, деб алай айтады Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Сабий туугъандан башлаб юретиб башларгъа керекди сабийни. Туугъандан башлаб чыныкъдырыргъа керекди. Огъай, энтда эртдеди, энтда заман джетмегенди деген сёз, ол терс сёздю, джамагъат. Айтыргъа джарамайды сабийге, артыкъсыз да аны къатында. Эртдеди энтда, заманы джетмегенди деген, сабийни аллай бир ёсерин кечикдирген этесе сен. Анча сабийле ёсюб, алларына баргъан сагъатда, сен да аны артына тыйыб, артына тыйыб алай айтма. Ненча адамны таный эдик, ичибизде айланнганланы да билесиз да, сёз ючюн. Ол анасы сабийни сабийлей кёрюб къойгъан болса, ахырына дери, туура къыйынлыкъ да андады, джамагъат. Бу сабийимди деб. Сабий ючюн ишлеген да этеди, джюрюген да этеди, чабхан да этеди, лишь бы юйде турсун, бу джукъ этмесин. Мазаллы киши юйюнде олтуруб, анасы да чабыб айланады, аны ючюн ары-бери этген. Эм биринчи терс анасы кесиди, джамагъат. Эм биринчи терс атасы кесиди. Ата не къадар чыныкъдыра эсе, ол къадар сабийни адамлыгъын кёрген этерикди. Ата, ана не къадар кеч къоя эсенг, сабийни сабийлигин кечге соза эсенг, аллай бир да джашауундан сен аны урлагъан этесе. Аны ангыларгъа керекди. Сабийни сабий заманы болады, сабийни ёсген заманы болады, джамагъат. Ол сабийни сабий заманда этдиригинги сабий заманда этдириксе. Къартла бизде эртдеден къартла айтханлай, чыбыкълыкъда бюгюлмеген къазыкълыкъда бюгюллюк тюлдю, джамагъат. Чыбыкълыкъда чыныкъмагъан къазыкълыкъда да чынырыкъ тюлдю. Ол себебден хар затны кесини сабий заманы бар. Аллах Тагъала нечик айтады? Яхьягъа, дейди, биз гитчеликден бергенбиз, дейди, аны. Айтыргъа, юренигиз аныча, дейди. Юретигиз сабийлеригизни ол халда, дейди. Чыныкъдырыгъыз, дейди, сабийлеригизни анга, дейди. Бусагъатда къарасанг, Къуран окъугъанлагъа. Сёз ючюн, сабийлени ол немени, ол дараджаларын гитчеден салгъанбыз да, лишь бы Къуран окъургъа юренсин. Неге айтаса, лишь бы окъусун деб? Къуранны азбар этсин да сал аллына немесин. Планкасын сал аллына. Бир джылдан Къуранны азбар этсин. Не да Къуранны азбар эталмай эсе, уллу сураланы талайын этсин, энди джыл энтда этер деген. Ол планка салынмайды, джамагъат, бизде. Этдирмейбиз аны. Ол да биз сабийлени чыныкъдырмагъан. Кесибиз да, адам баласы. Атала, анала кеслериле аны этген. Сёз ючюн, мен ол дуния арасында болгъан эришиуледе болгъан этгенме, сёз ючюн. Кёрген этгенме. 7 джыл болгъан сабий, араб тилден бир сёзню хапары болмагъан сабий. Бир сёз араб тилден хапары болмагъан. Тюрклю, иранлы, таджикли, аллай сабийле. Къарагъан сагъатынгда, Къуранны, Фатиханы къалай чыкъырдата эсе, алай чыкъырдатады. Не аны артыкъ башым барды, не да артыкъ мийисим барды аны. Артыкъ болум барды. Джокъду артыкъ джугъу да. Джангыз олтургъаны, чыныкъгъаны, кюрешгени, кёргюзтгени олду, джамагъат. Андан сора айтады Аллах Тагъала: «وحنانا من لدنا». Биз анга, дейди, джумушакълыкъ беребиз. Ханан деген ана джылыуу айтылынады бу. Аллах Тагъаланы джылыуу ана джылыуудан эсе джылыды къулуна. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа, Аллахны саламы анга болсун, бир тиширыу сабийин алыб келиб, кёзюнден да джыламукълары агъалды, тиширыу айтады: «Бу сабийни, — дейди, — менми бек джазыкъсынама, огъесе Аллахмы бек джазыкъсынады?» — дейди. Алай сорады. Айтыргъа, анала сабий ючюн джан берирге хазырла. Аналаны кёбюсю. Бир джукъ болгъан сагъатда да, ит чабхан сагъатда да, бир къайгъы болгъан сагъатда да, юй оюлгъан сагъатда да, къазыб ачхан сагъатларында сабий ананы къучагъында турады, джамагъат. Сабийни къучагъына джыйыб алай этеди. Ананы ишленнгени алайды, джамагъат, этилгени алайды. Биринчи сабийни алгъа салады кесинден эсе. Сора тиширыу айтхан этеди: «Мен, — дейди, — бекми джазыкъсынама муну, огъесе Аллахмы джазыкъсынады?» — деб алай сорады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: «Аллах джазыкъсынады, — дейди. — Сенден эсе бек Аллах джазыкъсынады», — дейди. Сора тиширыу айтады: «Мен, — дейди, — сабийими отха аталлыкъ тюлме», — деген. «Аллах къалай атарыкъды муну отха?» — дейди. Къара, «Мен, — дейди, — сабийими отха аталлыкъ тюлме», — дейди. «Аллах муну къалай атарыкъды, — дейди, — отха?» — дейди. «Менден эсе бек джазыкъсына эсе», — деген магъананы айтады. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кёзлеринден джыламукъ агъады да, дейди, алай айтады: «Эй къатын, — дейди, — хар билиннген зат айтылыб бармайды, — деген. — Мен айтханнга ийнан да къой, — деген. — Аллах бек джазыкъсынады сенден эсе сабийни», — дейди. «Аллах да джазыкъсыннганда, сенмисе сабийни ичинде къанын джюрютген, сенмисе джюрегин ишлетген? Сеннге бир кечеге, сеннге къоябыз муну ишлегенин, хар затын да сен кесинг тындыр», — деген болса, ненча кечени тарталлыкъ эди ана? Джукъламагъанлай. Сёз ючюн, сен кече джукъласанг, джюреги ишлерик тюлдю десе, сёз ючюн. не да ашхыны тохтарыкъды десе, не да къан тохтарыкъды десе, къалай бирин тарталлыкъ эди? Ана, не бек сюе эсенг да тарталлыкъ тюлсе. Кесинг излегенча бир. Ол себебден биз ангыламай турабыз ол затланы. Аллах Тагъала анга берген рахматын, ол сабийге, аны ёсдюргени, аны чыныкъдагъаны, джангыз ана ауузчугъун сени эмчегинге байлагъанын, рахматын да не, сабий ичерге унамагъан сагъатында ана къаллай бир азабланады, сабийге эмчек ичиралмайын. Къуру аны сеннге илешдиргени, къуру сеннге байлагъаны, бир-биригизге байлагъаны. Ол сюйюмню анагъа ким салгъанды? Аллахмы салгъан, ким салгъан? Аллах салгъан. Кес-кесинеми этгенди аны? Аллах этген. Ол себебден, джамагъат, Аллах Тагъала бек сюеди къулларын. Биз аны ангыламайбыз. Ангыларгъа зор. وحنانا من لدنا. Ханан деген ана былай не къучагъында джайыб, сабийине сакъ болгъаннга айтылынады. Аллах Тагъала айтады: «وحنانا من لدنا». Бизденди ол ханан, дейди, алай айтады. Ол джумушакълыкъ, ол байлам, ол сюйюм, ол эс бёлмеклик Аллахны кесинден барады, дейди. «وزكاة وكان تقيا». Эм да таза болгъанды, дейди, ол сабий, эм да Аллахдан къоркъуучу болгъанды, дейди. «وبرا بوالديه». Атасыны, анасыны да терен сыйын кёргенди, дейди. Ол атасыны, анасыны сыйын кёрген. Насыб, ата-анагъа эм уллу насыб не затды, джамагъат, дунияда? Ата-анагъа эм уллу насыб неди? Сабий аны сыйын кёрсе. Сабий аны джюрегин сындырмаса, сабий аны къууандырса хар кюн сайын, сабий аны разы этсе, сабийи анга сакъ болса, аны къатында болса, аны тёгерегине айланса, эм уллу насыб олду. Аны ачхасы да, бочхасы да, барысы да от тёбеси болсун, ол сабийден хайыр джокъ эсе сеннге. Ол сабий сеннге къарай билмей эсе, сеннге джылыуун бере билмей эсе, сени тёгерегинге айланмай эсе. Аны ючюн айтханды да Аллаху Тааланы келечиси, ата-ананы сыйын кёрген не сюйсе аны этсин дегенди, Аллах кечерикди аны деген. Ата-ананы сыйын кёрмеген не сюйсе аны этсин, Аллах аны къабыл этерик тюлдю, дейди. Аллай бир багъасы барды ата-ананы сыйын кёргенни, джамагъат. Аллай бир багъасы, аллай бир ауурлугъу барды Аллах Тааланы аллында. «وبرا بوالديه», бусагъатда санчалагъа демей. Дин тутхан кибик этгенлей, атагъа хыны этерге кюрешиб, анагъа хыны этерге кюрешиб, тутуб, ауузчугъун урургъа керекди аны демей. Башха тюрлю зат мен кёрмейме. Таякъ бла туура башына, башына кере, уллусу неда ким болса да ургъан болса, ангыларча кимге сёлешгенин, билирча не зат этгенин, не ишлей тургъанын кеси ангыларча. Ол ангыламазлыкъ адамды, ким эсе да, анга ким болса ангылатхынчы, джамагъат. Ол себебден Аллах Таала ата-ананы сыйын да махтау бла салады былайда. Атасы-анасы сыйын кёре эди деб махтагъан этеди. «ولم يكن جبارا عصيا». Хыны да тюл эди, дейди, ассы да тюл эди, дейди. Бу хынылыкъ къайдан чыгъыб келеди бизде, джамагъат? Ма бу хыны, бу бир-бирин кёрюб болмагъан, бир-бирине хыны сёлешген, бир-бирине къаты джюреклик кёргюзтген, бу къайдан чыгъыб келген затды бу, джамагъат? Муну Къуранда айтханы, чыгъыб келгенини себеблерин айтады Аллах Таала. Чыгъыб келген себеблери гяуурлукъдан чыгъады, джамагъат. Аллах Таала гяуурланы айтханды. «ثم قست قلوبهم. فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله». Аланы джюреклери къаты болду, дейди. Къыйынлыкъ джетгенди джюреги къатыгъа, зикир этмегенлей. Аны кибик кёб аятла барла, джюрекни къатылыгъы къайдан чыкъгъанын айтхан. Но биз сагъыш этерге керек болмайбызмы, къайдан чыгъады бу бизге, бу бир-бирибизни кёрюб болмагъан, бир-бирибизге хыны болгъан, бир-бирибизге къаты болгъан, бир-бирибизге ачы сёлешген? Аллах Таала айтады: «ولم يكن جبارا», хыны тюл эди, дейди, «عصيا». Эм да, дейди, ассы тюл эди, дейди. Энди ахырында аятла бар, тынгылагъыз. «وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا». Салам болсун анга, дейди, туугъан сагъатында, салам болсун анга, дейди, ёлген сагъатында, салам болсун анга, дейди, тирилген сагъатында. Муфассирле айталла, неге айтханды бу юч заманны? Нек десенг, эм къыйын заманла алалла деген. Сабий туугъан сагъатда нек къычырыкъ этиб башлайды, джамагъат? Нек десенг, тургъан табигъатын тюрлендирген экен, дуниягъа чыкъгъан. Билмейди не болгъанын, илешмеген, не саны илешмеген, не джюреги илешмеген, не къаны илешмеген, не бир зат илешмеген бир затха чыкъгъанды да. Анасыны къарнында джумушакъда, джылыуда, сууда тургъан сабий дуниягъа ачылыб къалгъанды, хауагъа да, неге да. Ол сагъатда къычырыкъ этеди сабий. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, сабийни шайтан урады туугъан сагъатында, дейди. Асыры дертлиден адам баласына тууар-туурмаз сабийни шайтан ургъан этеди, дейди. Уруб джылатхан этеди, деб алай айтылынады. Сора экинчиси ёлген сагъатында. Ёлген сагъатында да эм къыйын заман олду. Нек десенг, дуниясын ауушдуруб, башха дуниягъа кёчген. Къыйын заманнга. Ангылашылмазлыкъ бир заман. Не боллукъду арты, билмейди энтда. Джерге тюшгенде, ёмюрде тюшмеген джерине, къабыргъа киргенде, ёмюрде кирмеген джерине. Андан сора тирилген заманы, ол да къоркъууланы эм къоркъуу, джамагъат. Аллахны аллына тирилген сагъатда ызынга кетерге мадар болмагъан заман. Джукъ ишлеген сагъатда ишингден хайыр болмагъан заман. Сууабла, гюнахла джазылгъан заманы ётген заман, аллында сен бла сени ишлерингден сора башха джукъ болмагъан заман. Ол сагъатда игилик эсе игиликге, аманлыкъ эсе да джаханимге кетген заман. Ол заман болгъан себебли, юч заманда, дейди Аллах Таала, салам болсун сеннге, деб алай айтады. Ол къылыкълары ючюн. Бу къылыкъла бла ким джашагъан болса, джамагъат, Аллах Таала анга да айтырыкъды ол сёзлени. Иса алейхиссалату уассалам бла Яхья алейхиссалам аралары бир болгъан, бир джыллы. Иса алейхиссалам бир джыл тамадамыды, алай болгъанды арада. Сен игисе менден деген Иса алейхиссалату уассалам. Айтады, къалай боллукъма мен сенден иги, дейди. Сени Аллах Таала атасыз джаратханды, дейди. Сен анангдан туугъанлы файгъамбар болгъанса, дейди. Анангдан туугъанлы сёлешген этгенсе, дейди. Сен бир тюрлю бир затса деген. Мен сенден иги болгъан мадарым джокъду, дейди. Ол да Иса алейхиссалату уассалам айтады, огъай, дейди, сен менден игисе деген. Мен туугъанымда айтхан этгенме, «Ва саламун алейя яума вулидту ва яума амуту ва яума убъасу хайя», деб алай айтханма, дейди. Салам болсун меннге туугъан кюнюмде, ёлген кюнюмде, тирилген кюнюмде деб, кес-кесиме дегенме салам, дейди. Амма сеннге уа, дейди, Аллах Таала айтхан, салам болсун сеннге деген, дейди. Салам болсун сеннге, дейди, туугъан кюнюнгде, ауушхан кюнюнгде, тирилген кюнюнгде деб, алай айтханды деб, алай айтады. Ол себебден Аллах Тааланы саламында турургъа насыб берсин барыбызгъа, джамагъат. Аллахны эсгергенле, Аллахны джорукъларында турургъа насыб Аллах кеси берсин. Хакъны хакъча кёрюб, аны ызындан баргъанладан этсин. Аджашханны да аджашмакъча кёрюб, андан кесин тыйгъанладан этсин барыбызны да. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.